En internet se encuentran documentados casos de apariciones de gigantes destructivos, capaces de arrasar ciudades enteras con tan solo su presencia, e incluso tener hasta la capacidad de causar desastres a nivel catastrófico. Los sonidos que escucharás a continuación se dice que provienen de eventos y desastres ocurridos en dimensiones alternas a la nuestra. Veremos desde gigantes deformes hasta casos misteriosos. Es por eso que mejor comenzamos. Definitivamente uno de los seres más inquietantes documentados en este canal es teniendo uno de los sonidos que podrían considerarse más aterradores. Este es una grotesca combinación entre una especie de ballena voladora sin ojos visibles, mismo midiendo cientos de kilómetros de largo, además poseyendo una boca extremadamente gigantesca. Aún se desconocen de datos geográficos y el propósito de este gigante, aunque yo encontré una posible captura del lugar. Solo se sabe que fue parte de un evento destructivo en el cual varias personas serían borradas del mapa, y este fue su audio. El siguiente registro de audio corresponde a una criatura conocida como Aranea Spatialis, también llamada la entidad 200. Esta proviniendo de la dimensión de los backrooms o cuartos traseros, aquellos lugares a los que, aunque no creas, posiblemente ya hayas estado en alguno de estos, ya que existe la probabilidad de soñar con alguno de estos espacios, incluso tener sueños vívidos en donde puedes ser asesinado por alguno de los tantos seres que habitan en esos lugares. Se dice que usualmente encontrarás a esta criatura en su versión más pequeña, aunque esta grabación que escucharás corresponde a una de las extrañas y más peligrosas variantes de mayor tamaño. El siguiente suceso es conocido como el verdadero primer avistamiento, correspondiendo al gigante conocido como la Fe Errante o Día 17. Antes se pensaba que únicamente se tenían las fotografías ya conocidas, las cuales corresponden al año 2018 como fecha de aparición de la criatura, aunque este nuevo registro audiovisual nos deja saber cómo fue el verdadero primer avistamiento de tal gigantesco ser, posiblemente sucediendo en algún punto entre 2005 y 2008. Esta imagen tiene un detalle curioso, y es que pareciera como si la criatura estuviera incompleta, pero lo que está sucediendo realmente es que es así como estos seres comienzan a aparecer, pudiendo salir de la nada en algún lugar en lo alto del cielo. Existen fotografías que inmortalizaron el cómo ocurrieron eventos catastróficos que se remontan incluso desde 1939. La diferencia más notoria es que estos sucesos están relacionados con eventos bíblicos, específicamente en el Apocalipsis, donde se relata las desgracias que Dios envía a los pecadores como parte de su juicio final en una serie de eventos catastróficos. Uno de estos eventos siendo conocido como las 7 copas de la ira de Dios. Este mismo es el nombre con el que se identificaría esta serie de destructivas apariciones, las cuales afectaron principalmente el continente asiático. En este caso, el sonido que escucharás es el primer suceso documentado cronológicamente, mismo sucediendo en un lugar desconocido, aunque siendo posiblemente Rusia, en el año 1939. A se le asignaría el nombre de tornado. Cabe señalar que el número 3 en la imagen podría indicarnos que existen otros 3 registros antecesores, aún en estado de desconocidos.
Este siguiente registro de audio proviene de una criatura a la cual se le asignó el nombre de Centinela, el cual también significa vigilante. Aquel día de su aparición todo parecería normal, pero las anomalías comenzaron tan pronto el reloj marcó las 5 de la tarde, ya que los habitantes de Río de Janeiro en Brasil comenzarían a ver que el cielo oscureció más temprano de lo habitual, además de que parecería que las nubes casi tocaban el suelo. De entre estas nubes bajas, algunos habitantes divisarían a un gigante humanoide de apariencia peculiar, ya que tenía un rostro similar al pico de un ave. Este mismo sería captado merodeando el lugar, causando temor aunado al sonido que este ser emitía. El dios de la niebla azul es un ser meramente destructivo, el cual, como escucharás en el siguiente audio, causó severas afectaciones a la localidad donde este apareció. Este ser es un gigante de la categoría humanoides, midiendo 60 metros, y tal y como su nombre lo indica, su señal distintiva que avisa de su presencia es el notorio color azulado que se puede observar en la niebla que lo acompaña mientras este aparece. Lo que escuchaste en este video te ayuda a darte tan solo una idea de cómo sería realmente estar un poco cerca de la aparición de uno de estos titánicos seres de internet. Definitivamente tenerlos ahí empeoraría las cosas, más si padeces de megalofobia, ese miedo de mirar cosas gigantescas. Y hablando de megalofobia, en los comentarios encontrarás un link hacia este test de megalofobia que hice hace algún tiempo.